นั่งไงโดยที่แทนได้เวลจมวิญประหติดไอจังเตอร์นั่งไงประจำเวลจมวิญแทนได้ไอจังอันแต่ตอนตรงสมัยจะตามสัมมาเตวหาเนี่ยสระเนี่ยภูมิยัยคเนี่ยสระเนี่ยบานมาไงเรียกไงเล็กนั่งไงอัตเมียนจำบัดท่าเออัตเมียนไงน่าตาไอเต้อัตเมียนเรียกอัตเมียนเล็กไอเต้แผ่นใดเต้เวลจุ่มเวงแปรติดไออัตจำบัดตอนลำไดประกาศไอ้เตยปังเรียนปัจเจศาไอ้ต้องอ่อนนังเทโรปองตรงตราดังปองตรงเชียบในเปย์ไอ้นาคลัมซาอัตเนยอัตเรโรได้นุกเตวดาเฟตุกนองเจ็ดเตบ้านจำรานบอนของซอลบ้านจำรานปัญญาการยวลดังแต่ขนมบอรมัตสัจจะได้เมียนการเฮยหรือลวดเตยไว้ไว้ได้การนั่งเจ็บพอในปัจจัยอัดเมียนสัตว์อัดเมียนบกุลเตยดังฉบับเตยเลียบองจะเทให้คนเลี้ยบองตันฮะนั่งบานรุ่ยพอจะตกจมปวงจำบัดได้ไปอังตรีสร้างสัตว์โลกได้เล็กหลวงขนองอันหลวงวัดสังซาก็นะกาเมาเขะเทโวเขะจะเท้าเขะอาวิโจเขะเนี่ยจำบัดตรีสร้างนั่งไอสัตว์โลกนั่งใช่ดังในขนองสัจจะทั่วนั่งไงเตะตวงเตยนั่งสังคารโลกไอ้เรื่องเอากาสโลกโลกกับวิสัยองตรงเชียบไอ้ก็เชี่ยอาจันตายะนั่งไงอาชาเนี่ยสระบเนี่ยภูมิไอ้มาเกิดกูเรื่องไอ้ต่างอ่อนนั่งอาจนั่งยัวดังไอ้เตยสอบครบเทนั่งไงก็มันจำบัดกึดเอาชงอหรือก็เอาปากไกเอาเชยเตยโดยเชียนเลยขนมปูไม่ชาแต่เทเซงเซงคลาโยนเจคลาโยนเจาะไอเติงจังปูกาแต่ตราดังสัจจะทัวนั่งเหม็นแต่ตราดังเรื่องเมจเรื่องใดเรื่องจักรวาลไอเตคือสังขารโลกวัดดะมาอังมาอังมาเนี่ยมาเนี่ยได้มันดังที่ผมพอดข้างดาวเมาหนึ่งเนี่ยได้บรรทออจิตพบกับนายเมาหนึ่งเมาพี่ไอ้ไอ้หนึ่งไงอาบิเชียตันหาปาเตียนได้เชียกิเลสวัดดะอาบิเชียตันหาเชียมูลในวัดดะนำไอ้เมียนกรรมกรรมนำไอ้เมียนพบจิตกับนายพบประตูเชียสังสารตกนะให้อาจกัดบ้านนะอาจเลี้ยบังบ้านอาจสมัวตังนั่งอังทำใดได้จีก่อทำเลิงหรือก่อจีกาเอาสงบรวมงบในวัดดะนั่งแต่บ้านโดยซาเวียนรึกวลในวัดดะมูลมูลรึกวลโดยดำเชยยังไงเมียนอาวิเชียตันหาเชียมูลเชียรุกุลยังแต่ชีจรุกุลนั่งชีดอยอะไรอย่างแม่อะไรแม่นั่นคือชีตูปัญญาไงโลกเกียโลกกัตราธรรมโมนั่งไอสัทธีเชียใดจับสตรานั่งจับจอบนั่งจอบชีจอบกับไอ้นั่นชีก็รำเริงนั่งกาจีนั่งคือจีชมวันในจากใดจีเยี่ยมนั่งไงกาจีเยี่ยมนั่งคือเปรียบแต่หนังกาจีนั่งไงสัตย์ที่จับกัน
đòn chọt nâng cu chỉ mũi nâng bằng nhà để anh trai phơi cá chi nâng cứ đòi đầy cứ sạch thi ngày miền cầm masakata sạch thi miền tật tha cả tạ po thị sạch thi ngày sạch thi lâu kỳ dễ lâu có tơ ra ngày po thị bạc kỳ dễ thua miền lâu kỳ dễ miền lâu có tơ ra thời tam nâng sạch thi เปรียบទៅនឹងដៃហ្នឹងហើយសំបីសទ្ធារបស់ព្រះទថាគាត់ក៏ព្រះមហាកស្សបៈក្នុងបទេរៈគាថាបងនិតក៏ឧស្សាហ៍លើកមករឿយៗនៅខាងចុងគាថាព្រះមហាកស្សបៈហ្នឹងហ្នឹងហើយព្រះរាមានវភាហ្នឹងក៏មានសទ្ធាជាដៃប៉ុន្តែមាន ណែបសិស័នឹងគឺអីគឺបញ្ញាហ្នឹងហើយដែលត្រូវនេះថាលើកនៅបសិស័នឹងឯងតម្កល់ដាក់លើព្រះសរងដងកហ្នឹងហើយយើងនិយាយពីការកសាងពុទ្ធបរិមាអីចឹងទៅក្នុងការដែលព្រះអង្គទ្រង់បំពេញអភិនិហាបារមី ដើម្បីឲ្យបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហ្នឹងក៏មានសទ្ធាជាដៃលើកបសិស័គឺបញ្ញាដាក់លើព្រះសរងដងកហ្នឹងគឺសតបឋានបួនព្រះសរងដងកយើងនិយាយទាំងបាលីទាំងខ្មែរហ្នឹងទៅហ្នឹងសទ្ធាព្រះអង្គក៏ទ្រង់សម្ដែងឲ្យយើងបញ្ចេញមកទទួលយក ព្រះធម៌អបារតាទេអមតសទ្វារាយេសោតវន្តោប្រមញ្ញចន្ទសទ្ធាងយ៉ាតែនឹកឃើញរំលឹកពុទ្ធិកាដែលអីបន្តែថាពេលតិចតួចណាបន្តែយើងរដ្ឋនីយើងពលយើងសម្ដែងយើងស្ដាប់នៅពុទ្ធរិកាមកបាទមកគាថា นั่นไงแม่นคลําสานะพวกយើងจํานายเปิลอัตติยาวิจารณ์นะแต่การធ្វើแต่การនិយាយแต่การគិតទៅដោយโลภะโทสะโมหะมันថ្ងៃมาថ្ងៃมาเผยบุญมาวงมันจารณ์นะอย่างយើងមានโอกาสบ้านอ่านบ้านจําบ้านสําแดงโปลปรับทาบ้านสดับน้องเปิลเวลี ណែដោយថាតិចតួចជាងដែលយើងប្រើប្រាស់ទៅក្នុងរឿងអតិយោជដោយលោភៈទុសៈមោហៈហ្នឹងវាច្រើនជាងជាពិសេសលោភៈណែមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃហ្នឹងវាស៊ីពេលវេលាវាណែអតិយោជណែជាទុកជាទោសទៀតសម្រាប់ជីវិតហ្នឹងវាច្រើនហ្នឹងហើយ ហើយយើងបានសទ្ធានំប្រាប់ណាត្រៃមានការចម្រើនកុសលធម៌អីទៅគ្រាន់បានច្រើនគ្រាន់ហ្នឹងហើយតណ្ដើមពីបាបហ្នឹងយ៉ាងហើយលោភៈហ្នឹងវាច្រើនហ្នឹងហើយនិយាយពីចិត្តហើយចេតសិកហ្នឹងហើយតែនិយាយទូ โมหะเจตสิกอันนั้นเวชราอันเชียงโลภะนั้นก็ติดรอเปิลได้โลภะสัตว์แต่เมียนโมหะอวิชชีนะโมหะอวิชชีสวะนั้นนั่นไงอวิโจเขะนะไอ้ตัวเจียจะมุ่ยนั่งโตซะจะมุ่ยนั่งวิเจติชาโมหะอดิจจะไอ้นั้นสัตว์แต่เมียนโมหะเจตสิก ยังเบอร์ยัยปีเจตสักเว้นโมหะนั่งเองแต่ได้ไปฉลาดนั่งไงฉลาดในขนมปูอักษรนั้นให้ฉลาดเชียงโกซอลรับปุตบอสัตย์ยังนั่งกระดอยแต่จำบัญญัติดอลเตยนุสัตตุเตยไอเตยยังในมันตอนบาน
thầm một chế tệ nơi ba bà bà xa là ấy đào ý à rây dầm mẹ nâng cả ba nơi trong đó nông ạc bà xa là tên đọc bì nâng lô phùm mùl phùm bây tô xa mùl bì mô hạ mùl bì nâng nâng ảnh tay bờ dây bì chật vinh mà lô phê mùl chật nâng ảnh cả tràn nâng ảnh tràn chuyện dân sinh kết mới luôn chương về miền thằng thằng nào tàu xã ấy tịch khăn ấy vấn đề thờ về mình tràn đôi lục hệ này màu khác về mình xây tràn đã chạy cha ấy nâng màu hạ ô thị trạng xàm giật ấy nâng lục hệ nó bị tràn ấy lục hệ dân đằng khla mình đằng khla và cọp đời sau mình no đi chơi tới nông rụp sầm lên khi rồi thật thập bẹ tham mê ram nắng nắng sau mình no dân chập đằng tròn sập bay về rồng phơ ấy chẳng thể anh ta để dân đằng thà lâu phía nắng cứ về miền lệ nạ chọp chìm bẹ nguồn đại ca rệt bồn lì sáng nguồn đại ca huồng hánh nguồn đại ca chạp và cán nâng là miền rập hiệp nguồn hay chi và chay này ca rui và ròm ca huồng hánh để chi ca chạp vậy đại chạp nâng là chi là bọc khát đầu chẳng tới khởi miền ca khát đầu đại ca huồng hánh nâng nàng ảnh lâu phê chế ô bình xí giáp chai nàng ảnh ấy việc nguồn nàng ca xóm nàng ảnh rê bôn lý sai nguồn nàng ảnh và ta rịp cho mùi nâng sật thi dân a chờ lòm á chờ lòm tha vì chế sật thi ấy chẳng tay lâu phê nâng nơi sự thi miền lệ là nạ sra là ngày ngọp ngọp ca và can huồng hay ngọp ca khoai khoa ngọp ca prọt ra à, ca để về vì nè bạc bằng ấy từ nâng mình miền vết bị vô cả tục mà tục để prọt ra chạ sạt nâng sang kha để chỉ ti sờ lạnh bình chết nâng á nàng ảnh ngọp nơi xăm bị vô cái tục phong dăm bị chăng để lẹ bị tam bị tục sập bồ nàng ảnh nàng bát na là bát na mình bàn là bát nu nàng ảnh chỉ tục ngày môn bà sĩ ca thuần chồng sĩ thuần à thuần nàng ảnh từ về bài tập ấy nắng vậy thà về nơi à dăm bảy chăng nè nè lẹ bảy tệ dăm bảy chăng nè lẹ bảy tệ tam bảy tục nưng để bỏ phải cái gì vậy bên này chẳng mà nưng là phải mới là bát na là bát na mình ban là bát nô chỉ tục giảm bạch chăng giảm bạch chăng nâng nâng giang ấy chăng vật na rồi bọt na nẹ lẹ vật tệ nẹ lẹ vật tệ về ọt bàn thấy có nẹ lẹ vật tệ tăng về ọt bàn là rồi bọt nụ giảm bạch chăng nẹ lẹ vật tệ nàng ấy tăng đó, thật là bỏ ná về ọt bàn là bỏ nô, ấy có triệt tục trời, giảm bảy trắng lệ lệ và tế tam bế tục, nàng ấy tục khăn thời, nàng ấy đôi thà chọn lụa đây, lụa ọt bàn chọn lụa tê rơ lai cái nơi này nó ọt bàn nhớ chỉ để miền rừng chọn nâng cái này lớn lên dân tầng ọt được nha nâng cái này nức hơn về
thù ẩn nâng tới có nực thà vì miền là sẽ đây tục vì miền chẳng khả năng thà bột bò sạt dương bà sọ bà thịt cá miền thật thi nâng có miền ở cà phê thì này sẽ đây sọc nâng này ọp rùm đòi sạch thi đòi bà nhà dân đăng cầm mắt sạch ta sạch thiê của dân miên phần nhà của dân đăng vây vây về mình chết tại bàn đôi chết thi nên này rương này nông lộn nâng dân miên phần nhà vừa đăng tới về phần thoi sạch đây tục nâng nên này thầm ở đá nơi miền kỳ lễ tha nẹt tôi nẹt thông nẹt miền nẹt cro nè nghe chờ tè khoai khoai chẳng thể miền thì cái đây tục nằng nằng nghe đây bánh mến về thì lệ nạ ba sợi thia nó miền phèp sra là dân đằng sra nó cứ mình miền nguồn đôi chỉ ca rệt bồn lì sai như đứa cò huông hay chập là bọc cái đầu tay tê thì là miền phèp sra hơi tự chia nàng ngày miền miền tì pưng cứ bon cửa sao để bàn phơ hết miền xã rận nạ cùm xã rận nạ nó cứ cả cầm chặt bằng nơi bị bắt bị giam đờ ai cà phê khai bài tập hôm vật là sáng xa tiệt sáng xa rồi vậy nên không ăn tạc tha bọt tơ sốt nữa này vào ông chúng ta anh đi tệ chia tờ bọt ăn nục chia tờ bọt ăn vẹt chia tờ bọt nữa ai tiệt tuông tới nâng miền tây nạ cùng miền sơn nó đẹp được thá lúc mình vừa về xã nạ cùng nâng ai dân cái đàn này rung lắc ở trăm cái lái nhá vào chuồng cá dân lắc tròn mơ đồng bay ở sa báo mình đang tầm mơ tầm na lịch nâng ai cho chui rung lắc nâng ai bàn trăm lắc nông ắt thả tha xã nạ kiệm nẹt sốt cả miền thằng đam khọt được cạn cài bị đọt lệ hà sấp pi phu sa chân đền miền ok an tới nấp rồi thà thà mài dương miền hơi đền nâng để dương đôi thà cha phong miền vì sao không chỉ vết dương có vừa đăng thì cái đây sọc phải chăm tháng ngày cứ thà chẹp ro cả đây trong để sợ bài chết nâng hai chẳng dân thừa ấy sợ bài chết nâng rươi rươi tới để ớt miền ấy chia vị và đầy xa ra đào cả hai đại cả rào thế rào bực láng có dân sợ bài chết nâng cứ chia sẽ cái đầy sọc nơi vì đa âm cũng bông tại vì vụ chỉ mùi nâng trong cơ rùa xa trọc sẩm bát liệt vô thần nạ bọn xa ớt bàn mà chạp lực nực sẽ cái đầy sọc trong để thà sợ bài chết đòi đòi đây ngọp mền sợ bài cho anh bạn liệp vô là thật nạ bòn sải mền mền đấy à riêng nâng cứ về chỉ riêng năng để chơi như ấy nông lâu tới thật được nông sợ phep nguồn đòi lâu phe là ngày lâu phe nguồn đó là ngày sợ bài đôi tầm hai của sao vì chẳng rồi chỉ sau mà nó hết mà về đôi trăng sau mà nó phần đây để khó trăng này thả lột phế về nguồn là nguồn đại ca huông hay nhé để pon ly sai nhé nguồn tới ai chập cái can cái đài thầy khai ruồi rầm là ngày chẳng tới có vai có vợ nông ca huông hay như ngày đây sẽ thế ở thế thế cái thà sra miền cô sa là thua chậm ran láng của ông sầm đành sạch thiệp quân tật tệ bà thay giang là ngày chọn sẽ biến cứ cô sa ấy cô sa sra đó là ngày sra là không đi dân về thuần sra tam sạch rướng á thuần sra khác dân dễ nguồn lõ có miền đài rồi dân nguồn chất trong bệnh sở thòm cứ ca của rút của quốc thua và xong là nó nguồn lõ nâng ngày sá ọt lõ tự vinh nâng ngày
mình xa xa đôi chỉ mình nguồn chặt ấy sụp xuôn cái nòng bon của sao ấy do ấy chẳng thể nó dần dây mà rương nguồn xa là ngày tệ nguồn xa mà rương tiết để nguồn nâng về chìa phía rẻ phía rẻ hạ về bàn chìa khăn thía phía rẻ hạ rào chìa bọc bà lô phía rẻ tiền nén tục khăn lô kề nâng cái chìa tục là rê trời miền phía rẻ mùi nâng bàn chìa khăn nâng là mình từng đăng thầy chìa phía rẻ phong tới phùm mai phùm mô rồi bọc khăn cầu nâng nguồn mên tên nâng ngày đại phật ông sầm đại nương phê rê hạ về bàn giờ khăn thì nương phê rê nương ngài phê rê nương trai tha về chia kinh thuần nè giờ vậy thay khăm ai thì tới tha phê rê thuần anh là phê rê nương cứ nông nay thuần nương sạch bát hay nương hay phê rê tiền nén tục hàng lô kê nó cứ thà chia tục nồng lô cái cà rê phê rê nằng sự thế ở thế thì đại châu đời xa cổ xa nó cứ chia sự biết hay tiền xa phê về nén nó xa nó về dân tiếp đôi phong sầm đanh priem rê nơi ẩm rê phê rê nó về muốn nguồn đòi miền nè trường chọn từ nằng đây nằng trẻ cả tháng lúc mình vừa từ bài giờ phùm thì là nguồn về sừng cọt cho cào từ từ bài giờ phùm cái nằng ngày nằng đại miền miền nè nằng ngày chỉ ẩm rê hay đòi từ xá tiền sai phê nếu ra đại tự đời sạch thì nâng ấy tụ tỷ gia bỏ đi xa xa hào tế nâng sạch kia thờ vệ nâng ấy tụ tỷ gia sốt tụ tỷ gia sốt miên pi đời sạch thì mũi đời tân hà mùi tân hà có chi xâm lanh tí tí nôm tà rốt vật đạ để sạch thiết tùy để hắn bảo ông vô sạch thì ruôn mùi bảnh nha tân ta phía tha xâm lanh tí tí cứ bảo ông tra sạch thì bản tài khổng nâng có miên bản nhà chê nắng và xa sự tệ bạp khó bạp trời nằm phơi đôi chìa phản tì chân cầm ơi khó tự đời nâng anh bản nhà bàn đằng sạch chạ thùa nâng cứ bật tư đầm bay ca mân và căn nâng cứ đò tự đời cứ bệnh đi bền này là sự thiê nâng chìa xâm lành chân phục buôn ở dương thơ tiên ở xa xa chìm ráng phê ở nế xa má tiên ở bao sật miền mê ta chìa nở quen cụ bao sật đó là sự thiê ọt sự thiê phục buôn là đà bàn nâng anh miệt đa bầy đa và buồn mình bàn phải được miền và phía này nó mặt bàn sự thi dân miền liệt vì sai ha ở côn bon cha ở côn miệt đa bầy đa để này nó phong ở côn bọc bạc rây ở côn bạch tê đã xăm cua là ngày đó dân khơi tầm lay này sự thi tầm lay này côn đó dân cho ta ở côn này là tây miền tên đó rồi con cha khơi tầm lấy nó không bỏ nua đòi xe là mà thị bà nhà tới ở o con bon cha phong để ban ở cao nói chuyện mình nua ban bu o con nhôm bột nhôm mai o con nhiệt nhôm bắt chở bon nâng để tầm lúc mà rong phải chạy buôn ấy ấy nâng là ngày rất là khơi tầm lấy nó không bỏ nua rất là o con nè để miền ủa cà rạ tương lai o con cha tới ban sọc á sọc trăng để dân mình chơi từ tê tiêm tê ấy bên này tê thay thay mà nè ngày hay con mình che từ chong cả nông cung sắp ai phơi côn nè rồi tây ai thế nè ngày to này thời chuyển về miền mẹ khả nè ngày miền rừng thằng thằng ai trâu máu phơi cái đây là o lên cả để rùm sập tục ao lăng chặt kia ao trong chỉ vật tiếc đó nè ngày ai phơi cả bàn để tại đó tại dân che đăng côn cứ gì đây là o không chỉ vật và dân pra ấy đầm bay sang côn đầm lại này chỉ vật nó dân pra chỉ vật nằng ngày
hay chỉ vật nó về tiệt tuôn từ nâng bạch chay upakara chran để dân từ o côn nâng ngày dân bồng mồ sẽ có đầy máu đầm bay thở dân chạm cổ lá trăng thở côn tầm lái này cá para chỉ vật nâng ngày mình mến rồi bỏ thay thay đầm bay bầm ra chỉ vật thì ở nông lộc nó li dùng rồi bỏ thay thay á còn là ấy có ắt đăng ca bầm ra chỉ vật nâng và mạch phong thì mạch bàn ắt đăng chỉ ca bầm ra chỉ vật mau pi bậc cam chỉ vật chỉ khluôn để tới chỉ tụm nục rong khluôn lơ tụm ca ưng khluôn là lành khluôn nâng ngày về vua nông nay nâng mình ai tha ở nhà ở tây nam mà mơ nghe mơ thao cứ có ai tha áp ao ấy tới đời phiệp cây cro đồng bạc thần nạ tôi tiệp ấy thế từ từ buồn khổ nâng ngày luôn ai nâng chẳng ở ai vua ban bị rương ca bầm ra chỉ vật thế rồi đó ở vua nâng ngày nâng ngày mình ai nâng vừa thà bịa thà bầm ra chỉ vật nó bây giờ mới chập ắt bán rồi nâng ngày mà vì về sầm qua thà chỉ khôn ai nhá đối với về trời tệ buồn buồn về trời tệ và xa về trời tệ về trời tệ suy ngang đầy sầu nâng ngày miền cực kỳ vô ấy chẳng ao nâng về trời tệ chẳng nâng ngày nâng ngày năng cứ trong này thà ở dân đằng chấm nói để mạch bàn chia mình vừa tiền nâng ạt nâng gì cái đấy nâng để luôn dân nâng á nâng này bàn vừa đằng thì đau mau đó dân mình ao tầm lấy non ca ao tiền mình chơi để xa xa ấy nâng này bây giờ ắt bạn đăng thì tầm lại này cả para chỉ vật, giờ đăng được thì riêng bầm ra chỉ vật đó, đào vừa khó thở, chỉ cả bầm ra luôn ai, đào cả chập chỉ vật cứ pan giờ khăn nó thà chỉ luôn giờ nâng để sẽ đạp thà bầm ra chỉ vật bầm ra khăn nó sẽ đạp ắt vừa lại nâng ngày, đi vô về việc toàn thể cầm nọt đăng thả chỉ vật nó cứ pan nhật khán chỉ bây chỉ khiết ta co chỉ nẹt sầm lạp nữa đó là ngày chỉ tốt chỉ tô chỉ vọt đã vận tải dân chăm bách tử cà pra là ngày về chăm bách tử cà pra hay là sắc xa vì chỉ vật nâng chẳng bàn tha vì mình tiên chỉ tốt chỉ tô mến bàn tay về mến à cọ đó từ thạ tha ắt miên cà bịch nụ thề nâng ngày ai ao dương sắc xa bàn ắt miên thì cái đây tục tế có ắt miên prea đây giờ bọc quần đài dương mơ mơ miên bọc bột miên prea phải chơi cái bột prea là hòn kẻ xa vạ kẻ xa vì ca mau vì ná bỏ miền tục thế nô nhớ là vì thua đây dân bằng nhặt xong là mất thập địa đây bỏ cuốn nó cứ bằng nhặt từ lời khăn nâng ấy bỏ ắt khăn nâng thế miền địa đây bỏ cuốn này nà nâng ngày đời xa miền khăn nâng cần để thả nông khăn đây chỉ cần sai này vọt bạn nó ban chìm rán cô sao là thua lô kì dễ lô cột tà rạ nâng tư ở đây giờ mẹ tới cặp kì lại tới bán phần mọt chì bà rây bà cuồn ấy vừa bà rây bà cuồn có nơi ta khăn nó có nơi ta chì tục nâng bà bút ra ong nó có chì tục nâng rù bê tình yêu sinh nhà sân khá với nhiên nó có chì tục nâng ngày ấy đại bàn tư chì bà rây bà cuồn nó cứ mau ông tì ở đây giờ mẹ mau tì bà rây nhá sắc xa ấy sắc xa tục và sạch hình chấn thì cái đây tục nó về mình tiên chỉ tục chỉ râu chỉ bô chỉ so chỉ áp biệt ấy sập rốt ấy bàn tay thả về mình men để về chỉ tục chỉ tô hốt đào tới ắt miên
กาเปิดนู่นเองนั่งไงสำคัญตรงกาเปิดนั่งไงมรับยังศึกษาได้เดี๋ยวกำร้อไปกำร้อตรงได้ยังศึกษากาเปิดนั่งบ้านนั่งไงครอได้พระองค์สมัยขนมกาตราดังสัจจะทั่วนั่งหายปิ้งใส่ครอนั่งไงได้นั่งดังประเดจสมุปาติทั่วนั่งหายปิ้งใส่ครอประเดจสมุปาติทั่วเลยสัจจะทั่วยังยีนองนี้อยู่มุ่ยเหนือบ้านดังประเดจสมุปาติทั่วอันลาวมันเต๋อปะได้ลาวมันเต๋อก็คือดังตกสมุติเยอะนี่รอดแม่นังไงคืออะไรสัตว์นังไงจังพน่ะไอ้จำนายจะได้เป็ดเป็นมันคลอยนังไงเอาแต่เชี่ยสร้างข้าระโลกสัตว์แต่เชี่ยจะได้เป็ดได้พระพุทธองค์องค์สมัยนี้เราเชื่อในอัตตาอันหมดไข่เต๋อคือขนมสร้างข้าระโลกนังไงบานเต๋อเชี่ยประอาปิทอมประปีกับปีนั่นไงนั่งไงนั่งคือบางบางเรียนปีสังขารโลกนั่งได้ดังสังขารโลกดังปีสัตว์ทวะโลกไอ้สัตว์ทวะโลกนั่นคือปัญญาแต่ละสังขารนั่งไงจบแต่ด้อยชีวิตตันตรีนั่งไงเอาแต่ปัญญาท่าเชี่ยสัตว์โลกการในขนมอัตเพียรนาขณะนาสมัยนาปัญจโวการภพเอกโวการภพจตโวการภพคือเติร์ตเมียนชีวิตันตรีกันไงบ่เหมือนเมียนเนี้ยก็เมียนชีวิตันตรีรูปกรรมมัจจิรูปอสัญญาสัตตาพรมว่าอดเมียนรูปก็เมียนชีวิตันตรีเจตสักในอรูปพรมไอ้บ่ปัญจโวการภพได้เมียนขันธ์ 5คือเมียนเตียงรูปชีวิตันตรีเตียงชีวิตันตรีเจตสักน่ะนั้นได้ปัญญาทศโลกโดยตามเชื่อไรพนมไอ้นั้นยังกระนั้นสั้นมอดท่านในรัวตามเปรียบในไอ้พูดตะเกียมสิกขาบทปีจิเกียมไอ้นั้นนั่งไงในรัวปัจจัยแบบอัตมีนชีวิตันตรีเย่สั้นมอดรัวงอบนั่งนั่งไงดักปัจจัยอุตโตจังเทก็งอบเทเรื่องตอนดักไปใช้เทกระนั้นครีมกระนั้นสวัสดิ์ไอ้นั่งนั่งรัวนะนั่งไงชาวตึกหล่อมาเว้นจังเตอร์ได้เมนรัวนั่งคือชีวิตันตรีเทนั่งไงอัตเมียนวิญญาณเทนั่งไงอาศัยสัตตาพรมอัตเมียนวิญญาณก็เมียนรูปะชีวิตันตรีได้นั่งไงนั่งปัญญาสัตว์โลกโดยฉะนั้นสำคัญคือสังขารโลกเนี่ยได้พระพุทธองค์ตรงสมัยโหดใส่จะปรามประวัติศาสตร์นั่งปีตกให้นังการหลุดตกการหลุดตกนั่งอันเมนหลุดยางเดตีไอ้กลายแต่ปีสังขารโลกได้เฉียบวัดด่านั่งเบียดเรย์ออกปัจจัยดอยเมียนั่งไงแต่เมียนนิโรธศาสตร์แต่พระองค์ทรงตรัสดังให้สมัยดำไปเชี่ยไปย่อยดาสัตว์โลกนั่งไงนั่นคือจับปีตะโบงมาได้เรียบรับท่าเอากาสโลกนั่นคือกรันเดเมียนชั่วโมงท่าเอากาสโลกน้องโลกกับวีตูไอ้เองฉันนั่นนะไอ้ก็เมียนพระอัจฉริยะไอ้ได้กายไอ้อธิบายไอ้ไอ้ฉันเตอร์เมียนแต่พระพุทธองค์ทรงสมัยเอตอันเตคือดำไปเอาบานดังขนมสังขารโลกยังไงเปี่ยได้เมียนไปยาวคือสัตว์โลกดังขนมสังขารโลกเตเวเลอัตตานุจเทตอนสมัยสังขารโลกนั้นคือถ้าใจรูปทั่วเนี่ยมาทั่วเตเวอัตเมียนตูอัตตาเตอัตเมียนอัตตารูปขันอัตตาเวทเนียขันสังขารขันเจเนียมไออัตเตยังไงเมียนแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้เมียนปัจจัยเอาการล้างเอาไว้ได้การปีปัจจัยนั้นเมียนกรณ์ในพระองค์สมัยแต่ปนังแต่เนี่ยได้สนับนั้นคือถ้าจุ่มรามเงียบแต่คือดังถ้าไว้ได้การปีปัจจัยแบบอัตเมียนอัตตาอันนั้นคือเนี่ยอบรมนั้นคือเมียนปัญญาแล้วเมียนได้สัทธิเชื่อพระองค์เองปัญญาได้ดังถ้าอดเมียนอัตตานั้นคือเมียนแต่สังขารโลกได้อาศัยปัจจัยกาลเลอะไว้ได้กาลปีปัจจัยวิจิพอลในปัจจัยฉบับโดยเป็นลือทั้งไง
ọt miên nụ tê và đa ấy thế khách đau cái chia tầm mau mau đàn chơ ấy nâng mau phnum ấy nâng em thần nu play tần tô ấy nâng cô nâng rừng tê nâng ấy tầng o về ọt miên chìm nụ chìa tê và đa chìa khmau chìa dịa ấy thế à vậy đại ca tư về cháy vì thom mà chìa ca chìa thom mà đa chìa pho là bọc bạc cháy ọt miên ạp ta sạch bạc quơ thê dùng bấy tê nơi con ông sạch lộ chân để phải nhạt sạch lộ nó về ọt miên sạch tê tê về miên chi vì tân trì chi vì tân trì nó có xong khá là lộ đây mệt sạch tê rụp bà chi vì tân trì chi vì tân trì chê tử sạch về tê tôn nâng căm chìa bà cháy cao nông phục chết na có miên căm chìa bà cháy đây cái này nơi rụp bà tê chá nà sô cái nụ tê bà đá rụp bà prum rụp đại chia pan cha vô ca ra phục rứ có a sanh sát ta prum e ca vô ca ra phục cái đấy a rupa prum cái đấy cứ nơi lơ cam chia bạch chay thằng o chia bị sai cứ khẩn nại để sân thị nữa miền tề khoa bị ba bỏ cam sọt tiệt hơn là ngày cam mặt chia rúp hay nâng bị ba cái để sân thị là ngày chia khoa ba bỏ cam sọt đó cứ ọt miền sạt ca nó khoa là bỏ bạch chay ọt nó sạp nó ọt ọt mên nó ọt đôi cái này gần sai cái này sai giống là ọt đó hơn là ngày đại dương mơ tới khơi là cái chi ạ là ngày về nhớ là kia sai là kia gần sai đó là mơ thì ngày tới thà cái này nhớ đào từ bình đất tới về ọt miền cái này nhà ca đại dương thùng qua thà sạp lột nó đào từ miền bản nhà khơi cho bạc tới rùa về từ nơi sinh nhà sang khao bình yên rồi ọt miền ạt ta chăng á nè ngài ô tôm po là vì ọt ca chăng nè ngài dân ọt đắng cái xua thờ nè là vì miền ca đây rồi đại sư bàn tam đàn ấy phong ấy chăng đó nè ngài chăng cái thà ở đăng tờ cọt nè chăng bị chầm bạch cái đó chầm bạch thà bờ mình đăng tờ cọt tới cái đại tô rứ có đăng kho có cái đạn tổ đây trời bà ha chỉ vật à, tổ đòi thân hạ xâm lạp tiết nhưng chẳng dân mình ai bà đại bà đòi bà nế nên ngài khai xâm chẳng trời tự đăng ôi phật cột trời tam tan đồ việc nông tri tăng đại bị tôi hô đòi tập bê thông lớn đòi tự dùng kết bị nết mơ roi ngay tới với khơi chanh đập lại và khơi phật ca mê nữa chọc bà hai bà năng nàng ngày nâng nồng này triệp á nàng ngày trăng đại thà bây giờ đăng ấp chắp ba thế để từ tu tô nồng quạt đạ nâng nghe là hai chỉ vật nâng nghe triệt chỉ đây mua là nạ nâng nghe để dân ấp đăng chắp ba ông pi khăn nâng thế bây giờ đã ấp ta tu khai luôn nâng men đừng men gì nhổ ấp chắp ba à ở chợ bán nó còn bán à để đăng kho tham miên các quân dân nó có nơi tại miền tổ tổ tại sầm ma tại thệ đăng trời đăng bà ở trong sai thế ở miền bị chạy cha thế đăng niệm ở ruộng ruộng để đòi bạch chay tới tạ tiền kẹp bà hàn nạ bị chạy cha nó ngày là càng kha vị tạ rạ vị sát thị bò rì sát đòi chlon pi bị chạy cha nàng ngày ấy là một chế tế bà hàn nát đòi sao ta bắt tầm mẹ rồi cho bà thảo ạc miên ạc ta thì nàng ngày chỉ mùi khí nâng bạc đề về thì nhiên thì nàng lê nơi chạy cha nàng lê sẽ cài dạ tịch thệ nâng nàng ngày mình đôi dân riêng đó dân đăng cho bà tàm riêng dân của miên sạch thi mòm tôm thà bảo ông thầm đại nhằng mấy cư dân ấy tế bên nơi miên qua thà miên dân miền thì cái đây tục làm ba khoai khoai là vua tạm nâng nâng ngày chẳng ơi bột bò sạp dân bàn chìa thà chùm bùa sẵn khá là lột nâng thì miền chùm nói tròn để thà chìa cà bật thấy xâm rắp khúc bà rì bà quân sạc xa thiệt ạc sạc xa thì cà bật nâng cứ ạc miền ở đây giờ mẹ thê ạc miền bà rì bà quân thê nâng ngày có ạc miền xâm bắt bà rì bà em ta nàng ngày vô sầm bát tiền đi biến dân trời dây sầm rắp mà ong mà nẹ nàng ngày dân dây chỉ tu tứ miền ấy miền sầm rắp ở đây một cô đại ban ở đây giờ mẹ nàng ngày
อดเมียนในนาสับสับสำหรับเยอะไงเมียนสำหรับแต่เนี่ยบ้านอะไรอย่างเมียนั่งไงพี่พ่อเพื่อนพี่เป็นนั่งคือการมันการล้างในวัดได้ในบกวนนั่งดอยเมียยังยังเตโรเพื่อนพี่เป็นไอ้นาบ้านนั่งไงคือยังฉบับติดตามแต่ยังศึกษาเรื่อยๆนั่งให้นั่งบานวิปัสสนาญาณโจทย์ขนมสมัสนาญาณเตดังเนี่ยมารูปรวมแต่ได้ปัจจัยเตเคยไว้ไว้ได้การปีปัจจัยเวียดเมียนอัตตาจังเตยังเวียดยุลข้อท่าขลุ่นยังนั่งสลับเตน่ะบานในเปียนอย่างไม่ได้การเดมันการตีหรือก็เมนแต่ขลุ่นยังเนี่ยขลุ่นเรียอารหันไอ้ได้ในเปียนนั่นที่ยังประกันเมียนขลุ่นยังเมียนอัตตาปุตอัตตาเปรียไปเจกปุตอัตตาเปรียอรหันต์ในประการแต่เมียนครูนั่งตาองพระเนี่ยเป็นเตือนนั่งตอนในครองเปรียนี่เป็นหรือก็ท้าอัดกาเตียนนั่งไงนั่งไงเอาแต่เป็นในครองสิ่งใดสมกอลเมียนอัตตานั่นคือยุลข้อแต่ครองเปรียนี่เป็นนั่งไงเปรียนี่เป็นคือน่ะเตยตำราบานของปัจจุบันนั่งไงน่ะไอเทวสาวสันแต่ประเตียงสมาชิกเตะนั่งไงน้องไปเกียร์ผ่านนั่งไงคืออีเทะในขนมโลกนี่ได้บานในสันได้บอดคือเป็นอีเปียนนั่งนะคือบานในขนมอัตเพียบนั่งในขนมอีเทะนั่งเตะในรัวนั่งคือเจี๊ยบอะไรแบบกลัวนั่งคือเจี๊ยเนี่ยได้บานสมบัติเป็นอีเปียนบานดอลบานสมรักบานจัดลูกนั่งไงอภิสมัยนั่นไงคือจิตกาได้บานสำราชนั่นนั่นคือได้ในรูปนั่นรูปอะไรอย่างแม่มันเมนจบเตะนะนั่นไงกาตัวที่บาสิกาวิสาขาโลกจิตไทยนะแต่เป็นดึกไอบานตัวในรูปนั่นโดปีปทอยชวนแต่จะเปรียอะไรอย่าบกวนล่ะนั่งไงโลกมันไม่เมียนแต่เตี้ยได้หรือก็เพียเยสามัยไอเทก็ทำเมียนสมบัติเปรียนิเปียนไอสมบัตินั่งอัดเจวีเนสาบโซนเนอัดเมียนเจ้าลุยเจ้าพลันเพลิงใช้ตึกเล็กไอเตเต้คือถ้าเชื่อสมบัติบอกเปรียอะไรบกวนนั่งไงเปรียอะไรบกวนปัญญาตั้งไงนั่งไงเชื่อสมบัติบอกเนี่ยได้บ้านอะไรอย่าแม่นั่งไงเชื่อเรียงเราโหดนั่งไงอัดปลายปลุกนั่งไงอัดเจ็บบัดบังอัดเจ็บสาบโซนไอบินเนี่ยไอเตเต้คือแต่มันเงยบานนะอย่างเงยบานนั่งไงไอกาเป็ดนั่งเอาแต่ยังศึกษาบานจะมวยเนี่ยนั่งสังขารโลกนั่งหมดนั่งดังกาเปิดได้เจวิสังขาคือเปรียนี่เปลี่ยนให้เธอวิสังขากับบ้านให้เธออัศสังกับตะเทียดกับบ้านนะนั่นไงนั่นก็เจสัจฉะนั่นไงแต่ละเอ็ดจะคอมใครเลงเธอนั้นแต่มุ่นนั่งบ้านดังสัจฉะได้เจวิสังขานั่นแต่บ้านดังสัจฉะได้เจสังขาระโลกเนี่ยเรื่อยๆเธอตัวเจเตยตะกันลองเธอบัดบังไอ้กระดอยแต่ยังดังไอ้ตาตาทำมีก็คือเจ็ดเจ็ดสักรูปนั่งมันยังยัยแต่ตัวองค์ตื่นนั่งซ้ำแต่เตะในชีวิตเต้เลยถ้าชีวิตมาเยอะเลยก็ลองมาหนึ่งไงมาดอปัจจุบันนั่งโดยอำนาจในซ้ำแต่เตะนั่งยังยัยยังบานฉลองกัดเรื่องราวในอดีตกาลนั่งหนึ่งไงตาตากาลนั่งนั่งไงยังฉลองกัดมาปั้นแต่ตามเป็ดคือจัดเจริญสัตว์รู้เวรลวดเตยนั่งไงเดี๋ยวซ้ำแต่เตะต่อต่อต่อมาเนื้อปานเมียนปัญญาหนึ่งนั่งไงโดยเฉพาะเตยตะนั่นคือจัดเจริญสัตว์รู้นั่งไงกรณ์ได้ยังยัยเตยเรื่องเดียดในเรื่องปัญญาเตยอัตเมียนรลวดเตยเวอัตเมียนเตยตะเตยเตยตาทำเมียเมียนจัดเจริญสัตว์รู้เป้ยังยังยัยปัญญาเตียดน่ะเรื่องได้ขนมอาตยตะกาลนั่งเรื่องไอเรื่องไอเรื่องไอนั่นนะนั่นไงได้
vì miền ca đăng rương nó về đời sao vì nhiên à vì nhiên nè để luật tới nó bàn dân dễ tha rương à đất tạc ca nè đây tạc ca cần lòng tới nó á nó cứ rương rương ắt miền bản nháp chứ ca là vị một đôi tập trên này tiền ắt miền ca lệ ca là ta là miền ca ca tặng nơi rồi luật tới là nó bán miền ca tại bản nháp tới ắt ca trên này tiền có ắt ca chẳng ắt miền ca thế nên tại trên này tiền chỉ bỏ ra mặt bản nháp cứ bản nháp ắt chỉ bỏ mặt thế hay mấy bạn trên này tiền chỉ bỏ ra mặt mà khi trên này tiền cứ chỉ thoa rồi bỏ mẹ nên ngày ắt thà nó cứ chỉ thoa mẹ thầm mẹ nó cứ chỉ hay nên ngày cả mình cả là mình bản thân mình cả đòi mẹ ai bản nháp cứ ắt cả ắt miền đòi ấy đó nó ắt miền mà nên ngày bản nháp tại trên này tiền nên ngày cứ thà một đường ban sầm rác cứ ắt miền miền để chết chết được sắc ru chết thọ chuẩn chẳng thể nên ngày tại đòi tại miền ca ấp rum tại bậc thang tại ban bậc Phật ông tra đăng sầm đại prap máu miền ở đây giờ mẹ tới ban miền bảy nghìn tiền miền sầm bát bảy nghìn tiền đó ông sầm đại ấp thế tại thà miền chẳng á nên ngày miền miền chẳng á nên ngày bồm toàn miền cứ ọt nên ngày ọt toàn miền mẹ nên ngày đòi tại miền mẹ cứ miền bảy nghìn tiền nó cứ miền trăng ca cắt nơi vật đại nên ngày cắt tục nương ảnh và rong mà sọc miên nương ảnh ắt thệ phi cơ về à chia tăng à phu tăng à cả tăng à sang cả tăng đó như thà miên chẳng ắt thệ phi cơ về ta tia dạ tình năng đó chỉ thầm mi dạ tình nã à dạ tình nã nút miên nương ảnh đòi mẹ nương ảnh mẹ kê nè đó nương miên nồng ắt thà thà bị phèn cả sốt bị đỏ lệ sam chật mũi và sốt tì pì mờ thà thà thế nương ảnh miền bẹ phần chùa vì rìa kẹ nắng pì nầy vì rìa kẹ chìa về và chìa nạ sạp nâng nì rốt hay nâng vì rìa kẹ chìa mẹ nắng miền bẹ mẹ kê nẹ nâng ai chèn vì rìa kẹ nâng vì rìa kẹ sàng khà tên nẹ mẹ kê nẹ à xê xạ nì rô thô rồi luật ọ mình miền xê xó đòi mẹ tớ bồ tha vì rìa kẹ nâng cứ chìa mẹ nâng ai chèn lâm xa vì rô hả rồi tầm khăn á bột bò sạch dân ở bà rung tới là dân là nực rồi lực phụ bột đi ca lại na chỉ câu tích tích làm bây tiền tuột hay nâng làm bây dân bàn chỉ thọ mặt tiền bột bò sạch dân miền tập tha cả tạ bồ thị sạch thê nông bà rạp nạ trái tới vô Phật Tịch Ca chỉ câu là ngày là o côn Phật sanh để ban để xa Phật trai bày đọ chia Phật Tịch Ca bứt to vì Phật đã ăn nó còn nơi chia Phật trai bày đọ về sân kia Tịch Ca cha và mẹ và mồ mao nấc nấc o và côn cai lên nhá này khang thê rồi Việt nè ngày ông bà đệ ni tiền tới dân có sang Phật bà đi ma ấy xin xin tới rồi dân mình nực đau ở hai đai toàn là tham miên được Phật bà đi ma mình đăng vào ông xâm đại anh tham mấy mà ọt miên và thua máu rồi dân ọt từng score và Phật tam Phật thường vô khổ từ chia miên chùm nưa bọn sơn buông xuông ai để đăng thà ọt trá cứ miên để xôm nâng anh vừa ắt ta nó tập thể nó vừa cột kẹt khăng tới à tâm là hà nó vừa và cọp đây mình cha tập thể nó vừa ắt đằng hai pha lấy cho ba thế là hơi vừa phây là phây tới vừa trời ca à, bán tới chỉ miền lập thị miền sa sna ấy nó tiện tuông nâng rương phây có trời ca thì cái đây sọc nâng đã dớn có phây ấy có trời ca thì cái đây sọc anh ta che bàn mà chu của Phật Sa Sna này nương ngày chia Sa Sna để ái nằm ở dưới ruồi chuẩn bị thay bàn nương ngày miền là xạ rận nã cầm chặt băng đây túc cùng qua cà thay khai à nát thạ để về ăn bị giao chia ác của sao nằm từ căn ở bãi dập phum nằm từ ruột vật đã nương bàn miền đấy miền của Phật từ thua và sòng nương nương dừng còn ai kể dân căn tệ khơi tầm lay nay phải giao
cứ nói đại dương ọp rung ban sơn xòm ban tạ đi bát ban đó chặt nâng căn để tuôn đó tuôn đào sạt thi á liệt chặt nâng ở tuôn sạt thi cam ma sạt ta sạt thi ta tha cả ta po thi sạt thi á đó phở chặt dương tuôn từ tuôn từ mình rừng thăng đó là ngày tuôn đó hay ban rồi thà miền cả tăng như ta thua nâng tràn tới đây và Phật ông sầm đai thà ruột ban đời cỏ bọc và cà rây nâng cả tăng nhu nè cả tăng nhu cả tạ về ti bọc quê nó ngá là ngày bọc và cà rây tiệt tuồng tới nâng cả rồi na đây phải chăng thì mùi tâm là hà cả tăng nhu tạ về ti bọc quê nó cứ sai bản nhã phải chăng thì mùi nâng ạ vị trí nâng này chẳng ăn cà rốt na phải chăng mùi tâm là hà nó cứ mình nghe nhá đây nâng bản nhã phải chăng thì mùi ạ vị trí nó có cỏ nó ngá nâng này bục quê để ruột bàn đòi cỏ đây bột bò sạch chứ mình nghe nâng này dân dân riêng chơi đăng thua nâng này ca sầm tai thua ấy chẳng nói phần ta tha ca cầm chặt bong nơi mình tê sai mong mẹ khạ bạ cái lệ ấy nó là to tại bạ thì bạt thì thua to tại khơi và giao khơi côn đầm lầy nơi và thua nâng chân thế nâng à nâng bàn o côn nâng à o côn thùng bay tại nẹt ở tây nâng anh và bật cột cửa kẹt ấy đòi cả cà phê xê phần ta dương mình tiêm tia vây vây thằng o nâng tiền nợ là tới gọi là dân o côn gọi là thông đông không để than nợ tới ở ban sầm lạp dương nghe là ngày dân miền chỉ vượt tới dân ban tổ bứt bềm chạ thì dẹt thua ban nè là ngày đòi chân tới dân mình ban chấp dược cà scom scuồng ấy xin xin cặp cái da bẹ sầm đây ấy nè là tây nắng mau chia rom này tục tô mình no và tục to ấy tới tây bùa cà o côn là bao giờ nó vừa khăng á khăng trong là thà bàn nè là tây nắng ấy mình sầm lạp giờ nè miền rừng thông đông là non chỉ vật là bao giờ đại sầm rạch ba nắng để tiện tuông tây nắng nè là tây à nâng này nâng cứ để bột bò sạp dân khơi côn tầm lấy này cà phai chỉ vật tới rồi phơi ở chặt dân tuôn tới đòi mệt ta chỉ mùi nghĩa nâng sập sạp từng ở nâng này nâng này phần tới mệt nông ni để thà trời tới sai cục mệt nè nâng này dân trời chạy một quân đại chi rầm này mệt tá thà chỉ tu tư từng ở nâng á tập sát từng ao nâng ảnh, ta để trời sai cốt cứ nằm ao của sao là thua cho mà ăn lang, nằm ao dân miền từ đây sập nâng ảnh, chỉ pro ở đây nông ruộng viên về ngày ở đây rồi hốt đào từ sập hàng sập tệ chẳng đó nâng ảnh nông về để trời sân ra thầm ra nó còn đòi cả ngọc chết đó. Nâng anh mình đòi tới tha khoa đình lụa ấy chẳng thề nâng anh thì cái đây sọc này nông chỉ biết để dân cha tôm mao dân miền và thua chia thăm mía tia xạ chia cảnh chọn mà nâng anh mình cần để dục cha hơn nè thà từ cha đòi quân là thua phong nâng bàn dân miền và thua chia cảnh chọn chẳng tới dân chập bàn làm xa này chỉ biết cứ chỉ cái đây sọc đại tổ Phật tử ở dục nương ngày nương án tôm bay tè sân lụa thầm ran lụa có vô sọp lọ thoại đừng cung bị chặt đây và bồ thị bực đại thua sập thua ấy nương chẳng thơ nương ngày ấy khơi tầm lấy nơi gì đây sọc nương về Phật tử không có sao là thua đòi sa sập mà thị bà nhá ăn miên vô mẹ prạ lôi cạ sập bắt sập bô cày lên ấy ná nương máu chia bờ man nè nâng ảnh vì đám dân về ao tầm lầy nơi lơ trập sầm bạt nâng hốt
cứ đọc đua là mua cái đấy nòng chặt hơn cái miền bàn ấy nâng anh hay bay chạy đây kê và buồn kê ấy chạy cho tư nâng nhọp nhà anh tới hay mình bán vô chất tục đã đây và buồn kê anh để nơi chỉ mùi mơ thai dục ngày mạ xa mò đồ slap đồ rùa ấy ấy tầng o nâng ai thà rùm luồng chào tới cạch cân cái này cạch cân toàn người thà là o tầng o kia tới từ chết chết cạch cân lợt chào tới về ạc miền cờ rụp cái này ạc miền ca đăng cun cái này chẳng nên nâng sầm bố nông vật thoi chuôn nâng này chẳng tới khơi buồn kê rụp riêng ấy chẳng thời nâng này xa tới cò miền mùa thần nạ miền ấy và đây nâng y xạ đi dễ vô chấm nói sao ấy sật đây nơi lơ sầm đây bò nụ pro rùm chấm mùi nâng y xạ đi dễ vô cột sừng cọt chẹt sật đây hay khát nơi để nâng và bột thịt cá và ông đây này giật trai cướp sừng cọt bờ rò đòi xa sầm rò nè ngày sầm rò miệt pram miền đôi thà bụi buông buông từ cô nè miền cất tỷ vô ấy tam bụi buông nâng phong nè ngày ấy miền trọp sầm bát nâng phong rùp sầm bát nâng phong ấy miền côn trọ sầy nâng phong hay nâng miền chạy ra miền diệt miền sân nâng phong pram phong nâng tới là cướp từng cọt chết và rồi chỉ vào đây bàn này bàn thế pram phong nâng nâng mình mà mùi phong nâng này cứ ít xa đi vô bỏ vào rồi để mùi vậy để bàn thế miền cùng lăng chiêng sạch trầy để miền pram một nâng tới tiệt nâng cứ phụ tử ca thì ông đại có đầm bay ở dân bàn chỉ mê riêng sắc xa vì sao nông chỉ vật màu nâng dân dục cái lại nâng màu à thì bài rồi có chỉ tì sần đạp nâng cái nông làm xa này ca đằng côn nâng này dân về ai thà chào tu côn nâng này để chui chỉ vật nè từ bên từ mau ấy nâng có miền để hốt đào từ cà phịch nâng nom ơi về và ha nom ơi bằng co nơi sẽ đây tục nông ruột cai chặt sần đan rứa có sầm lấp ấy nè từ tiệt nâng này đòi cà phịch côn nâng ấy co chia chấm nách mui dân ốc xịt cái đây nó trôi mà đo để thả côn nòng luôn là bao dân nâng ảnh còn ở dân vua cho lom từ lơ sầm bát thằng cai nâng ảnh gọi là pi xe sầm rạp chỉ vật nâng ảnh là dân tôi chuyện vậy vì riêng côn nâng đo mẹ đợt tây mẹ ta bị ta ấy na nấy bệnh thế ta rộp máu tôi chia chia mít cả đáo chia sạch trâu cả đáo ăn miên mít na sạch trâu na ôi khó lăng mà đôi để khuôn dưỡng chia mít nâng khuôn ai nhé rư thay chia sạch trâu nâng khuôn ai nhé sạch trâu nôm tư vọt đạ món nôm tư lô con tờ rạ nô rũa nôm tư à vị chay nô rũa nôm tư ruột vọt tờ xoan xa nâng cứ khuôn dưỡng nâng chia cầm bùl sạch trâu dù mùi khuôn ai nhé là hốt màu hơi nhé mình thầm mình thlọp miên đấy nè nâng ngày ai nâng to từ một tiệt cả na bởi dân mình bằng trái vô luôn án chía mất là o rồi đó đòi ca chùm ran của sao là thua nâng tề nâng đền dây thì côn rồi trời trôi mà đó là tạ tì pa nâng nâng ngày ấy nâng côn nè là tì nâng ngày dân thầm mẹ tiệt xạ và thua nâng chia cần chọn slow mơ thế nâng dân ban đăng ở vây vây đây chia sẻ đây bật nâng ngày rồi đôi chị vàng ta chẳng á nàng này cầm ơi vàng ta có hôm vàng ta lương vàng ta xoay vàng ta khiê vàng ta khám ấy á nàng này bẹ vàng ta khám áo thì nghe nói đôi mấy sợ tôm bắt đầu đôi khóc đau đó nè nàng này mấy sợ tôm ấy vàng ta khám áo
nâng này nâng nực hơi mà bà thì cả chai xuân về khá cả tháo đuôi lòng ngất làm tất cả chi là nó chọn riêng mai mai nâng này nâng này nâng cứ chẳng dây tí ấy bạn ta nâng chẳng dây tí riêng là thả ca bất á nâng này nông nây priếp tư nâng rụp á rụp hiệp nâng này nâng này là dương bẹ vàn ta mới cha từ thẻ nó mơ tới về ắt khơi sò vàn ta có hóm mơ tới tha sập bột cái hòm đấy vàn ta khiếu mơ tới tha sập bột khiếu về khò cà bịt chẳng ta là dương bẹ vàn ta sò vàn ta sò nó cứ nồng này priệp á priệp từ nồng thom mà chặt khò nâng này phơi khơi thua khơi sạch chặt thua cà bịt dạng ná cứ khơi dạng nô nâng này men ham nhiệt nhôm nói chuyện bàn tay ấy ấy nó nghe nó còn là priệp nâng này nông nay giờ tha thầm mà chạ khổ nâng cứ đôi bàn ta so anh chân thường cả bịch dân sắc xa và thua nó bàn và thua nó chỉ bàn ta so nâng này chui ở này plư hết mơ khơi trầm trời tiệt nông nay priệp than chân á nâng này men còn là so thầm mà đa nô tê đôi thà đôi thà dân sự vắng phê nhìn nhau ấy chẳng đó để bẹ bàn ta so cái chọ so lắm thấy vừa ở plư mơ khơi tiệt người nào thầm mê tia sạ nó cứ chẳng để dân sắc xa và thua nó dân buông người cặp bàn ta nhau nâng này làm bây dân bàn khơi ấy ấy ở chỗ ba cà bịch nâng chẳng đàn thà quay quay đây còn lon tư bạch bằng tư ôi thì ca bít nư về mùi dương thì mùi nâng cứ thà bàn sọc này đọc rương mà ruôi rương mà quan rương còn lon tư còn đau rồi ngày xây xây bạch tư từng o hà tây tạ nâng đòi ót à lại thì ôi thì ca bít nư về mùi dương ấy cho thà ca bít nư về mùi dương trục bê về lìa thà nư mến vần dương của ót khơi dương của ót đăng và ót đăng bị dâu cái này đòi thom mà chặt khọ nó nghe để bàn khơi cà bịch nó về tôi cùng chặt bằng tân là hà nó cái này tầm khăn để mình là lơ bàn ấy ấy để bắt bằng từ nâng thế miền là na từ cả cô cả cai vô cả tây tạ mau vĩnh một put pre bị chết put pre đây một cô ấy nâng ngỏ cái áp trăm ba chê áp trăm ba từ từ bàn ấy bây giờ tây tạ mau thế bản tế ruột nơi chỉ mùi đằng ca bịch nâng đòi bản nhà và chọc bản năng như vô thăm men tập thạ vì bác sử tệ à sang hệ răng à sang cọc bắn tăng vật thiê mà nụ prù à dê nâng này phát tê gà rát sâu tờ dân lơ kêu màu nông nâng này rồi dân ruột nơi chỉ mùi ca bịch nông bác chế bọn nâng bờ ca bịch bà cót chế bò ra mắt chế rụp chế niêm hơi cái này anh nó dân sẽ đập mà rồi đòn mà quan đòn mau hơi bên tai mền thống dân sẽ đập hơi vuông hơi á mền mền này nè nâng ngày dân sẽ đập rươi rươi trời là hột nâng bên tai hai ấy ban chị đăng ba chị bon đăng từ hơi cứ chị sọc đòi đòi ọt miên tục cùng quờ ọt miên là lay ọt miên cùng quờ mau pi ấy anh nó cứ dân ta tu chậm lại vì na ọt ba nè nè na có práp dương ban đẻ práp cứ ở giáng của Phật ông sẩm đai práp nưng hay miên nè na pisế chiêng Phật ông tiệt bần tới dương nơ tới ọt chm lai tới đai mần đăng tha sọc nưng yam mịch chứ đụ chnế cứ chm lai pi khluon dương tới tại paribat tới thua nưng tới ban dương tụul chm lai nưng tha mần a lai mên mên cong wal mên mau pi ấy mau pi pachibon nưng pachop pannang yo thom meng nưng prakot che boramat mau vi ọt mên che atta nè chm lai vi trong đai ọt mên atta nưng ấy ban dương yul tha o ọt a lai a tây ta ọt cong wal trong a na kuot nưng vi yam mịch nè anh sẽ đáp du na một hơi ọt ban đăng chm lai nưng so nâng này ắt đăng thà trời sọc cho mình đăng ba chế bón đăng sọc cho mình mà ông pi ba chế bón bên đây thì khôn dương này chẳng tới ắt bật cọt tròn người thà ca mình là lai ở tây tạ mình còn qua là na quất nó giảm mấy cho ắt bật cọt tập dương bà hàm nè đào tới vừa ắt miên khôn dương chuyện sẽ đây anh tới đời ca lê ắt ta nó chật thệ tới anh chẳng là lai ở tây tạ vô mà ao nhà na ao tận niệm mà ru ba chế bón mình men dương tới ba này tới khoa không à na quất nó khoa ao nhà na
nâng ngại dân dân mơ mơ đăng thua chỉ ba chỉ bon nâng à sang ngày răng à sang gốc băng chỉ mua này cà mình miên sạc cà dẹt từ thể nâng mà một thể bẹt thà lục bình chứa mà một tiết à sang ngày răng à sang gốc băng nó chỉ bẹt nịt tiền chỉ mua nịt bẹt nịt tiền nâng ngại à sang ngày răng ca để mình là xây mà sam nó à sang cục băng bên cầm ra nó coi chỉ mua đi tiền tiền là pì cái nông nâng à cái đó à sang lại rắn mùi à sang cục băng mùi nó chỉ mua đi tiền tiền chiên mà rồi nông mà rồi sai sập bay mua để khu thăm miền luôn gặp sang mau tạm cũng pì đó nâng ngày nâng cứ miền à sang này răng à sang có băng nông nương này mua này tiền này tiền này ấy tăng vật thế mà đục pru hạ dê có bây giờ mà ra hơn nơi phò ra mà bạc ở bàn rươi rươi nương này mà đục pru hạ dê nó à đục pru hạ dê nương này mà ra hơn rươi rươi nữ พอ สมา บัต ได้ มี ព្រះ និព្វាន ជា អារម្មណ៍ ហ្នឹង ណា ហ្នឹង ហើយ បើ តាំង វិធា មនុស្ស ព្រោះ អាយេ ហ្នឹង ជា វិបស្សនា ហ្នឹង អាសង្ឃ អរង្ឃ អាសង្ឃ កប្បង្ឃ ហ្នឹង គឺ តតាំង កេបហានៈ នៅ សកាយ តិថិ ហ្នឹង ឯង អត់ មាន សកាយ តិថិ ដោយ វិបស្សនា ហ្នឹង ឯង ណា tạ tiền kẹp bà hà nạ hốt đó tờ đây giờ mẹ sẽ mua chê tẹp bà hà nạ tờ nâng nâng ở cột bò sạch dân chê đẹp đi thả chùm rư này và thua thì dân sẽ đạp rươi rươi nâng thăm ở đá xông bấy tờ nông lột nâng có vô xịt ở đây nâng tỉa nâng tờ pol rồi thả không qua là tây tạ na cốt cứ tập bắt chè bắn tới nâng cái chế vô tới gì về tới tam cầm rết này cà vô tinh tui chân tới nâng này miền cà vô tới gì đôi thà prom tới tua cà bật tới ấy nâng có nè sọc nè phun bom phun con cháo chè gì vậy ta nâng bàn tới luông kê thế đó là luôn anh vĩnh tôi tu ở ban đôi chân kia nè nè ngài pro về ban tập pè luồng lôm nè ngài còn đây nó về miền ất bị giao so hay ban chỉ kia đây ở giáng về bị chân tập chặt mau tha chỉ kia ấy chẳng tới mình chào kia ấy chẳng tới đây nè ngài tận tai còn là tha pè đôi tha tập tu cà bịt ấy nó tập tu là hốt đào từ ព្រះរហត đó mẹ mạ mồm nà nâng ảnh chia buổi chia mui bảy trăm bộ Phật giáo sư ná nơi trăng prom tự tu nâng ảnh à quay đây chia là ba chỉ vật nâng ảnh dân ta cắn luôn dân mệt prom tại đào từ về mẹ dân là ba chỉ vật nâng như dạng mấy chỉ đi chia thí morana rứa có ác có sao bị ba vì chia là bỏ chỉ vật rồi dân mình bật cam thay chỉ khâu dân tới bám à ca từ tu lắm từ tu đôi bật nha từ tu cầm nọt túc cả sạch cầm nọt cà vật nắng tới chỉ mê riêng thạ bà ri nhà hết bàn bị phát sanh á miền nếp bị tê rồi ta lại đắng túc tốt này vọt đạ nừng nếp bị tê tới bàn bị rìa kia ở đây giờ mẹ cả là rồi hốt đó tới ở hạt tầm mẹ mặc bia ở hạt tới Phật đó ông bà rong bà kru bà rẹ nì bên tới có lục mình sao nâng cứ lục tự tu bàn nâng ngàn nâng bè thà prôm tự tu nâng cứ chì mê riêng để dân sạc xa nông Phật Rà Sà nâng cứ chìa chùm nè đăng riêng phở ông riêng khá luôn trong để thà prôm tự tu bàn bà nà đòi sở tế đòi bà nha nâng ngàn chẳng bàn thả dây thì rương là o vĩnh còn bên là o đo từ thạ thả vây nâng
mau chia rồi bỏ dương dương chia mà cha rồi dương oá bàn vây vây chia ti bên chết chia rồi bỏ dương á nghe ở đây là ngày vây đây miền bạch giao dương từ tu mau ngày làm vây bàn pra rồi chỉ vật chia mà nu ấy nâng là oai bịa tên là bài giờ phùm, bắn em men là o đó là tha, mau chia là bao dương thật thay tiên toát dương chia mà cha này chỉ vật miền dương miền là bao dương cứ men là o đó là tên chẳng thế là ngày tha à có đó là từ ắt miền ca bết có mình men ấy đó là từ tha là o đó là từ tha mau chia là bao dương dương chia mà cha có ắt đài nên ngày vậy là ó là muốn để dân para đôi tiền sơ phê và nia ấy nắng để dân đăng tha chỉ thua là ó chỉ côn là thua hay nó bên tai mình là ó đã tha ơ tiền bỏ anh sơ bỏ anh miền anh mau chỉ mà cha ấy anh miền sơ mà là ó đó thà nâng thế cái này bộ Phật là ông có bộ ông anh miền anh ta ấy mau chỉ mà cha này song kha là lột này đây nên ngày anh ta là o trong tha dân prapra chỉ vật nâng à phải chạy buôn nâng coi là o nâng ngày là o trong đây tha prapra nông ca bộ bứt bềm chạy dạ thua là o trong đây tha prapra ao chi phải giao ấy cả đau nhiệt mệt sinh ban bong phôn ấy từng o nâng coi là gian là mệt kêu phải chia dạ cha ấy từng o nâng là o cứ đầm bấy dân prapra chia phải giao nè ngài à nâng đây là o đó là o miền cầm mà rách trăm bậc nâng á nè ngài tôi tìm thoát dân đăng tha về ắt miền ắt ta dân về ắt miền mau chìm cha ấy tê nè ngài là o đo ti bầm thoát cứ bền thì tiến để dân ruột chỉ hoạt đại nâng để bậc nâng ngài để tha dân cứ bản nhạt nè ngài để bàn ở đây giờ mẹ thấy và bạn ở đây giờ mẹ nâng miền côn cắt vọt đạ nâng nâng ai cứ dân prapra của sao là thua nâng bạn chỉ lật tập hoa o nâng ai chẳng bạn dây pi rương sệt ai ai nâng nâng ai sệt dân mình sơ hào sệt ai phong thế sò sệt đấy sò sệt nữa vậy là sệt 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 cái này ăn sệt đó trời ta mà sò đó cái này sệt menu sệt nari ấy chẳng ta vậy bị cái đây sầm rai cái này sệt thị nó trời mới thay cái đây sầm rai cái này đây sầm rai đã sẽ sệt thị nó trên nền mà sợ bây giờ khăm yên sệt làm bay nâng tay huông hay vây vây cái nông lô nâng này và trăng tha vây vây đây là ó cái này làm bay chia bị giáo cái này phần tới về ăn miên chia rồi bỏ nè ná vừa mà cha vừa ăn miên nụ tê và đa và em và prum vừa ăn miên vì miên đào vây để ca ti phải chạy tới hay có son là mệt vẫn son là mệt sạt lột nó vô chỉ ca sấy mà thơ sạt mà cua men tên sấy đây thả vô chỉ phật ca nó cứ bỏ ra mặt thua nó ngày tam thì cái đây bịt dạng ná cứ dạng nâng nó ngày nó vô chỉ phật ca cái nông mê riêng sạc xa ấy bản nhạc nó vô mau chia phật ca trong đời thả chỉ khuôn dân mên tên ở bàn này nó mới cha thì thẻ phục vật tới cái nông rương bánh về rìa cái nông rương tốt toàn là bài dục phùm rồi hốt nị và tạm mới cha thì thẻ từ đó lô con ra nó ruột ra tiệt nâng bà vật căn ạch ta sạch bà cua nâng miền bịch bà cót nữa ná nâng ngài nâng cứ dân cần tè chê vô hà nì dây xanh là mọt cái nì hình tế lời ca chê mê riêng cầm nót chê sạch chạc cái nâng sao mà tệ sạch chạy vâng tế ạch mên chê lời ca đầm bây nâng cầm chạc bong mì cha thì thệ thê lời ca chị mê riêng cầm chặt băng bị cha từ thế cứ bạ ra mắt là sực chặt à quay đại ca nữa trâu ôi chấp bạc luôn nè ngày đại chị Paul này bà chay ạt miên ạt ta tê nè ngày nhá nó mê riêng để dân sạch xa bạ bị bạt nô
nâng ai chăng dương khơi quân tầm lai này ca prapra chỉ vật tới bạn dương mò cầm nọt bàn sung bay được cho làm ham chân trầu là tệ tuông đừng ao dương rùa nâng ai tham bà đá dương miền bàn ao tầm lai cho làm ham chân trầu đây nè là dân ao tầm lái cho là ham trên chỗ, tầm ra bột bò sạch dân để ngọp rồi ngọp nơi cà tiêm tia vây vây không lột nâng á, toàn để thả bàn nơi cho trên chỗ với bàn rô hở, tiệt tuông nâng miền là hà bò đi phô cái bàn về nơi rô miền cho là ham trên chỗ nâng, nâng ngày tiệt tuông từ nâng phò bòn ôp tham mau đòi bòn nâng cứ to chọp khnề mao upakara kun metta bida ấy chi đaom nưng ban đe nơi khjol lang hâm chênh chôl nưng hay jeung kật tha yo pra praman lien dollar đambei tênh khjol lang hâm chênh chôl nưng ban ba tênh ban maha sithay maha neak mien kot nơi ru hay tênh khjol oxygen ban mên vân ta ve nơi ta paung suot ta hay nưng ngay bong pot bong pot nâng chân tới vim vim a chế vim a ta tinh xoa lại nâng ruột là hốt ban nâng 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 mình chết thì có vay có vay ấy tới chỉ mui nâng tầm lấy hàng cây ghê mà là muôn để ai ao ruột bàn về men đo từ thằng ọt á dần dây vô rừng ọt máu màu bạc cây mà chết chết nâng dần đập hai phần thì ọt bàn nó cà đền dễ chứ nó nâng ngày về chăm bạch hơi để trời ca phải chạy buồn bà phải chết có chăm bạch hơi bàn phải put ong ăn ở nhà thầy cái địa vị nâng cấp từ miền mộc bò rồi từ tu tiên của Phật tử ông sầm đại nhé ắt thệ sóc phô cả sóc ảm nẹt nạ sóc chia bị xe tới ảm nẹt vắt chia sóc nên Phật ông sầm đại đi và giao bắt chở bọn nâng ốt than là sam bát tia chập bát âm ti mùi rồi tò mò từ thay là xa rắc là sam bát tia tia thấy từ ruột nơi ở ban đỏ người ta miền mất đỏ một bò rô tu tiên ấy ấy nâng cầm ơi ba bộ mét năm từ ở ba giờ phun năm năm từ ở ba giờ mốc rứa còn năm từ tình chăm chỉ vết kho đôi và cáp xen xen nâng cứ co lại gian là mất cả ta ấy nâng sầm mắt chi vì ta và ông sầm tai nhớ cái này trong bình chia thả về chầm bạch nâng ấy phần tế dân đăng thay để và ông sầm tai nâng về nơi trăng đá miên chỉ vết rồi nơi nàng ấy bây giờ chơi nòng cá đại miền chỉ vệt ruột nới về miền cô bay cay mai đó mà nu quá ai mà nu đó miền con đã ruột nới ruộng trăm cây sập vậy đó về sầm khăn để bàn cá nói chuyện mà nu cứ côn tầm lấy này cá prapra chỉ vệt ruột nới nâng nàng ấy đầm bấy ở bàn ruồi thoát chạ tóc tầm buồng nàng ấy đại dân mà đăng tì côn tầm lấy này cá prapra chỉ vệt tới bàn dân mình tiền tên cho mui nâng là bao hàng cày về dân một đăng thờ trâm được cho lần hàm trên châu nó cái sầm khăn nè hời nông chỉ vật dân cầu bực là nên cho lần hàm trên châu nè nè ngày đây là dân kết thờ từ ca xây tiệt rộp liền đồ lá của mình vô mà tinh cho trên châu nè ai ai nơi ruột bà và từ đặt chó la bay nè chẳng dân về nơi bàn cho ngài hôm trên châu nó với sầm khánh bàn đây thay dân nơi ruột hơn chẳng dùng prapra ca ruột nó về sầm khánh trăng để dân prapra ngài chỉ vết để ruột nơi nâng nâng ngài vậy với mục để chào tới tết cho nó còn mục để o nơi bên nhà ca nó vẫn là dân đọ châu rồi ở ruồi ngài chăm bệnh giấy đo từ miệt prạ lui cả trong sầm bát ấy về chào tới đừng o nâng ngài chẳng cứ bắt chìa bón nó mới vô trâm đây nơi cho lần hôm trên châu là ngày tạ dân ai mơ rùm luôn ai mơ rùm luôn thầy dân nơi cho lần hôm trên châu bánh thầy dân pra cho cá tục
nó dương prau cho từ tôm mà nó to nó rưng đại từ tây ai ai chẳng tới cái nó mau thì dương ọt đăng thì tầm lấy thì cho hàm chỉnh cho nó việc lấy tròn nè nè rồi dương ban đăng thì tầm lấy tới thà ơi từ ban nơi rúa ban đấy mà ha sẽ thấy cái đầu ấy nè nghe mình lơ việc cho hàm chỉnh cho nó tới tây nè nghe vì miền tây ca xây hàng cầu ở bên lề thì cho trên châu nông đất tiệt bên lề đôi ca bỏ phô tháp bè nông lô cả để xin ngang để xua miền cái tự do ấy ấy nó vẫn đã tha về ở đây chỉ mua được cho hàng trên châu nông thấy về ở ban thành xóm nông sản đan đây là quay đây chỉ phải giao cái này ấy ông rùm lực đi dây áp vào mắt ta và quên tầng lai na để mình vào mắt nó để chuyển nét ban thầm rách nó bị giói chứ mình vào mắt thôi đó từ thuê và hết away away để miền ban nó về tới chia cua thân ạ nông ca pra chỉ vật nâng tới chia cua thân ạ từ tia thở nâng ngày tới tề pra đôi sma ở đây nâng ngày chỉ dập thì giấy chỉ mũi nâng bỏ away away từng ao nâng pro ao tới chỉ lâu cái dĩa về á chi à rom này á khổ sở ban tầng o lục hệ tu sợ mô hạ tự thệ miền nè chập yuộc chi à rom ban tầng o áo ấy tới chỉ lâu cái gì đèn bản nhạt nàng chẳng dân sặc xa tới khăn ông và sâu dân nàng ấy có ăn thầm tay thì thua bay đó làm chặt bằng nơi rìa kia đời cha là na khơi vậy đời về ắt ắt nó à sập phe nó pa say nó cài yết măng nòng cài nâng hay tì pì à na pa nê và đây sờ tao anh tì bấy con và ca vipassana sọt đó pa sang nó rồi hốt đào tới khơi pre ni pì tam rịa này vipassana ปีขังดำคือปรียถาลุปราภะเตียงสมถะเตียงวิปัสสนาพระนามไอ้สัพเพสังขารสมถังปัสสะอาตาไปสัพปเตียนั่นคือนะเมียนปัสสะเคยเปรียนิเปียนเฮ้ยนะดอยสาวตาปัตตเมะเฮ้ยก็อาตาเปสัพปเตียนั่นมีการประรบได้ชี้เยี่ยมนั้นสับกาเตอร์นั่นเองยังคืออบรมโดยมหากาโจรกาเลยยังลือโซอาสเพียนอปาไซยังนักเคยนองเกียรติธาทอมอบอดเยี่ยมกะเวนั้นบองโอนใบเนี่ยบองกระดานั้นเลยจำเตะไอจังเตอร์ให้บองเราให้นังโอนตีใบนั้นมารอตูเตียนตัวให้ในเศรษฐาเชียนกูบองได้กับทัวตัวบองหากาแล้วก็เลียพระโอนมาบัวไอพระโอนนั้นมันไอคอดบองบานจังตัวก็มาบัวได้ดำใบบานแบบบัวบองจังบัวอัดเมียนสตีไอเจนั่นไงไอ้บองนั้นก็จำรานอาศพกรรมทานนั่งเองจะบานตำเนตตำนงจะมวยนั่งเนี่ยไปจำการในเปรย์สมาสานสีชนูดัดสะสอบไอ้ไอ้โอเคฉันนะนั่งเองไอ้เป๋มวยเมียนโกนใส่เป็นวีเนี่ยสลับเพลียมเพลียมก็เกยโยเตอร์เอาเนี่ยในนั่งตรีขมาอีกนั่งโบเชียจังเต๋อให้กระรุบเปรียมากาละนะเนี่ยต่างอ่อนนั่งสลันเคยโลภประจำตรัยก็มีมวลโลกไอ้มาเมื่อไอ้เติบแต่สลับไปอัดตอนปลายปูไอ้บันดาถ้าปูโดยเมียที่ละไอ้บาดสปวดไอ้เต๋อเคยสัตเคยไอ้จังเต๋อให้โลกก็เอาโยตะโบชีเอาไอ้โลกชัวมือเต้มันนั่งเต้ชีใช้เต้เวปเพลเวปเปียเต้เ
mục nê đầy chương cái ngành cái ngon ấy chẳng tới nâng ảnh lục thùm rách bây giờ hát nâng ảnh hay đó dây bì rương phê rìa nó nực và mây châu lạc ca mà chân mà ca mà hà ca châu lạc ca miên và buồn phí mà chân mà ca và buồn buôn mà hà ca và buồn phùm bay nè hay và buồn châu lạc ca nâng mà rộp ở đây ở đây sắc trời đó. Nơi bê đài nguồn mà chăn nơi ngập tế nâng có sông bê đà miên phía tục ai châu lạc ca nâng tất cái nôm nê chập sắc bàn tớ ấy đó tớ có buồn mà ca nó khơi chấn ở trong bàn đây sắc màu đài chẳng tới có thơ rì biếp châu lạc ca nâng sông hà ca lại ở nơi anh mô tình đi kia tha tầm đại anh thua ấy chẳng hạn á ấy phải để miền phía đó ông ai nơi là về trên thọt máu có về kia đôi thà nước ban là thọt chuôn này đôi thà tập tập bua thà ấy chẳng tới gì mà chứ phải để miền phía chia đẹp rừng chia đẹp ấy nè ấy chẳng hạn á nó cứ toàn cho bạc loa nông và côn bao vào ăn á là ngày bên nơi miền chẳng chẳng bột bò sạch dưỡng mình chẳng ấy nó dưỡng đăng thà nơi nông của bột đỏ miền tật trời nâng nâng dưỡng nực ơi sẽ bài chết á sẽ thiê dưỡng miền mòm tòm đấy nó nâng riêng riêng luôn ấy nâng mẹn vô sẽ thiê kê mau đã chìa bò dưỡng ba nê nâng dưỡng kết thà thập ngày nó dân cả mọi toàn phổ ông tên là miền và trai bay đọt sắp tới phố ở dân tập tu đăng thầm miền và put tra đăng thấy không của put là ông miền tới trời nó sẽ thê mòm tom là na vua ơi từ căn đặt thị sa sna ấy từ tây tôi chỉ dân hay cro ấy cái ao trap tập bát liệt vô ấy có dân mình phát đồ bất tài dân nạ cùng đồng bay trap sản bát miệt prạ lôi cả ấy rứa cò rồi thà đồng bay cơ nơi chỉ vật rồi hay tới rồi dân bồi chia dân phù phật và thua và sáng nó là trời sập rồi cầm bề dịa sao chia ấy chẳng đó nàng ấy rồi trời sập của sập tới mình từng lẹ bóng xe thôi mà nàng ấy chẳng bạch trai nạ cùng ấy cái tham mòm tòm chẳng tới nó miền an sang tạm nâng nâng nơi lơ dương riêng riêng luôn đi cái này lô đạp về thầy khai sáp rứ co tụng bạ nâng cây cò ấy chẳng tới về ai rồi bỏ thằng ọ nâng về ô tiền bàn rồi nơi chưa thôi chuẩn đó bật cả này chỉ vết về phải prua chặt về ở tiền về lươn á nâng ngày tạm tập hiệp này kỳ lệ để cài làng người dân thay là khai ít sạp nam sạp đòi tập đằng luôn là trời sạp à cà phê cái cà ớt màu nè nắng về dập á về dập đã tập là thà chuyện sẽ đầy nắng á nắng ngày nắng về chuyện riêng riêng luôn chân nhở và Phật tử ông có truồng và cà sầm đầy chỉ mùi nắng châu là cà nó mới xin và ông trang sầm đầy sốc phê nó phát sang ở bên ạ ấy nè sốc phê nó phát sang vì hà răn tăng ảnh trì dây sốc ạ sang vô tăng phô chế nằm mà hết ạ mặt ta nhung cậu xây tăng hay nơ vi riêng tăng vế bạc xa hạ tây mê rô vế táo rục hằng vẹt tục bình lèng nâng lúc miên bút đau sốc phê nó chẳng thế vì miên pro cả đây nơi khơi nhạc nơi khơi nhạc ấy nực phê dê nực ấy chẳng thế có sắp tới sưu tam nâng chẳng tới nâng ngàn mình men ca sang rùm ảnh trì dây sáu ạ sang ụ tăng hồi chờ nằm hết ạ mặt tà nhông nâng khoa tới sự thê muối cái nhớ từ tầng ọ nâng nâng ngàn sự thê nằm ơi tục bạp về chàng tụ đẹp phị đẹp mén lẹ bong buông xa gần na nhiệt sự thê dịa kỳ riêng nếch khám mạng nâng tục khắc xăm tạ kỳ rau